Wari si mehuli man banta kerina, mejuah-juah perpulungen si kelengi Tuhan. I bas enggo ndai kita ngoge ogen Kata Dibata, i bas Kuan-kuanen 2 ayat 1 seh 8, si jadi ogen perpulungen jabu-jabunta bas paksa enda. E maka sebagai kesimpulen perpulungen jabu-jabunta alu tema, Tuhan mereken kepentaren man manusia. Maka lit sada ungkapen si megati sibegi, menjadi tua adalah pasti, tetapi menjadi bijaksana adalah pilihan. Sebabna, untuk menjadi tua, sepanjang nggeluh denga sekalak jelma, enggo pasti inanamina. Asal nggeluh denga ia, wari ku wari pasti tambah umurna, e maka reh tuana ia. Tetapi untuk menjadi seorang yang bijaksana itu, menjadi seorang yang berhikmat itu, la banci lang e memerlukan proses i tengah-tengah kegeluhen. Bapa nande turang senina, perpulungen si kelengi Tuhan, maka erpalasken Kata Dibata seh man banta bas paksa enda. Gelah kita banci menjadi orang yang bijaksana, pentar, berhikmat e. Kepeken lit proses, lit tahapen-tahapen, lit hal-hal si arus silakoken i tengah-tengah geluhta. Kai e? Nina ndai si pemena, mpelajari kai si iajarken guru. Siajarken guru ulu sumber dan pemilik hikmat kepentaren e, e me Tuhan Dibata. Ertina, jadi kalak pentar e labo banci secara instan. Simsalabim mis jadi bage. Tapi la banci lang kepeken, perlu waktu, lit tahapen-tahapen, lit si harus silakoken, sidalanken i tengah-tengah kegeluhenta, e me terus erlajar. Si peduaken nina ndai bas nasta, ola kal ngelupaken kai si ituriken guru-guru hikmat e. Guru si mereken kepentaren e. Ertina, gelah ola mis kita lupa kerna kai si iajarken man banta e, kepeken la banci lang e arus siulih-ulihi mpelajarisa. Sebab reh usurna sipelajari, reh usurna siulih-ulihi. Enda me hanca, semakin jelas kita memahaminya, semakin jelas kita mengetahui dan mengerti, jenari reh bagesna enda tading bas ingetenta. Akan berada dalam pikiran kita. Seterusna kai nina, gelah banci jadi pentar berhikmat e, la banci lang kita harus megermet nandangi kepentaren dingen ncubaken ngantusisa. Pentar ningen, adi menurut kitab Kuan-kuanen, la terjeng meteh, tidak hanya sebatas mengetahui teori apa itu kebenaran, apa itu kehendak Tuhan, tetapi pentar e berarti juga mengetahui untuk melakukan. E maka rusur ikataken, hikmat itu tidak hanya berbicara tentang teori, tetapi juga berbicara tentang hal praksis, praktek kegeluhen. E maka gelah banci jadi kalak pentar berhikmat nina, la banci lang kepeken kita enda harus megermet. Mpergermetken ertina kita memperhatikan, kita meneliti, sigejap-gejapken, bage, kai dampak apa yang terjadi i bas kerina si iukurken kita, i bas kerina si ibelasken kita, i bas kerina si ilakoken kita e. Umpama bagenda. Adi bas sada paksa sanga kita ngerana, lit kalak sambar ukurna. Lit kalak berubah ayona, misalna. Oke, lit ka jelma tekam mis sambar ayona, banci mis berjut ia, tah megara ayona. sebagai kalak si mpergermetken kai si ibelasken kita, tentuna mis siukuri, sicek, siteliti. Apakah ketika kita berbicara itu, ada kata-kata yang tidak pantas kita ucapkan, atau ada kata-kata yang menyinggung perasaan orang tersebut? Siteliti, oh, bage kap ndai ningku ma, la kap pas adi bage ningku. Maka enggo sieteh e kepeken la pas. Ke depannya, kita tak akan mengulang hal yang sama. E merbanca kita pentar. E merbanca kita semakin bijaksana dalam hidup. E maka si terakhir kai nina, mindo ras meseksek lako ndatken pemeteh. Mindo ertina, ngejap erpemeteh, maka perlu kal kita ndatken pemeteh kepentaren e. Meteruk ukurta mindosa, e maka lalap kal siakap lenga ku, lenga sempurna, lenga lengkap kepentaren pemeteh si i bas kita. Paulus me pernah katakenna, "Labo kukataken aku enggo serta. Labo kukataken aku enggo ndatken kai si kuayaki e." Alu bage kepeken kita tetap berusaha berjuang lebih baik dari hari ke hari. Meseksek ertina la ermedu-medu, la erleja-leja, tidak pernah merasa bosan. E maka bicara pe tantangen, la pe gampang kal ndatken pemeteh kepentaren e, tapi la mis kita bosan, la mis kita patah semangat, la mis kita putus asa. Em erti meseksek. Alu proses-proses si enda kerinana, alu ndalanken si enda kerina, i jem nina ndai. Sidat kita me, si erti me, kai ertina erkemalangen man Tuhan. Arah e me sidatken pemeteh kerna Dibata. Sabap alu ndalanken si empat hal e, bage, kita wari ku wari geluhta tetap sipedeher ras Dibata. Kita semakin mendekatkan diri kita kepada Tuhan, sehingga kita semakin mengetahui, kita semakin mengenal, memahami Allah. Em pemeteh kerna Dibata. Bagi rusur kataken, erkemalangen bas cakap Ibrani, yirah, takut dalam bahasa Indonesia. Jadi, yirah e dalam kekaguman kita melihat kuasa, kebesaran, kemuliaan, kekudusan Allah. Itu membuat kita semakin rindu, selalu berusaha untuk lebih mendekatkan diri kita kepada Tuhan di dalam doa, ibadah. Bage dalam pembacaan firman Tuhan, perenungan firman Tuhan, e maka reh tambahna pemetehta kerna Dibata. Reh tambahna pemetehta kerna Dibata tidak hanya sebatas berhenti tentang akan pengetahuan, pengenalan akan Allah, tetapi itu juga dibarengi, disertai dengan kengasupenta untuk melakukan, untuk menjalani kehidupan kita sebagaimana adanya Allah. Bagi rusur sikataken, Dibata e mulia, adil, benar, bersih, bujur, perkeleng, ras si deban kerina. Pemetehta kerna Dibata bas si e, e kam pengasup kita pe nggeluh bagi si e. Perpulungen si kelengi Tuhan, em sebabna nina, bas kita ndalanken kegeluhen bagi si ngena ate Dibata e, i jem sidatken pasu-pasuna, i jem sinanami pengkawali ras penampatna. E maka mahansa malem ateta, meriah ukurta, mejuah-juah kita tetap i bas ndalani kegeluhenta, amin kai pe gia si jadi. Em si kataken temata paksa enda, Tuhan mereken kepentaren man banta. Tuhan masu-masu kita. Bujur.